Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah Sayyidina wa Maulana Muhammad ibn Abdullah wa ala alihi washabbihi wa man tabi'ahum. Amma ba'd. Lanjutan. Minal Masjidil Harami ilal Masjidil Aqsa. Jadi ketika ke minal Masjidil Haram namin yang bernama dengan min huruf jar, bernama dengan min ibtidaiyah makaniyah, menunjukkan posisi di mana Pak mulai ilal Masjidil Haram, tumbuh gede dari mana Masjidil Haram ilal Masjidil Aqsa, terus gede Masjid Al-Aqsa. Nan masjidnya benar Baitul Muqaddas, rumah yang disucikan. Pakon karena memang bak tempatnya hanya rumah patung, memang hanya kepada Allah. Muqaddas yang disucikan, disucikan daripada tidak ada penyembahan berhala di sana, hanya untuk Allah. Oh, mengenai tinggal usaha kaicok li Yahudi li Nasrani ya pegat yang kangkan seperti awak Trinitas, orang yang bertuhankan kepada macam, kemudian ya rampas masjid tersebut. Yang berarti bukan wabak pertama, bukan pada kali pertama diciptakan mana, tapi nya merupakan buat yang salah itu dulu yang dilakukan oleh manusia-manusia yang kufur kepada Allah. Tapi ini diciptakan oleh Allah Ta'ala. Masjidnya Masjid Al-Aqsa-nya dikerjakan ataupun didirikan oleh termasuk para malaikat, termasuk para nabi-nabi yang ikut membangun, Nabi Sulaiman, Nabi Daud, hingga terus masa pemerintahan Khalifah Umar bin Khattab. Selalu direnovasi, tapi itu. Bahkan menagakan dengan Masjid Al-Aqsa. Al-Aqsa. Al-Aqsa-nya kan nama lagi ini. Dibaca dalam surah Yasin ayat 21. Wa jaa'a rajulun min aqsal madinati rajulun yas'a qala ya Aqsa. Jauh ni. Ujung. Pakan gekeun mana Masjid Al-Aqsa, masjid yang jauh. Masjid yang bak ujung, kesor. Genisbah gekeun masjid yang jauh ke orang-orang yang ada di Hijaz, ke orang yang ada di Mekah, masjid yang jauh. Maka gekeun Masjid Al-Aqsa, masjid yang jauh. Jauh bagi tahu, jauh bagi penduduk yang ada di Hijaz. Barakna haulahu, yang telah kami beri berkah. Barakna, telah kami beri berkah. Haulah, sekelilingnya nanggro tersebut, sekelilingnya masjid. Barakna, telah kami beri berkah. Dari baraknanya fi'il dan fa'il. Barakah semula kata. Tengok tadi mereka akan berberkat. Yang kujak bak kubu Syekh Abdul Qadir Jalani ku ada kaya berkat. Apa itu berkat? Nyo gurau sandro ke berkat. Kesering dengan apa itu barakah? Barakah. Yang satu kalimat yang selalu diuntaikan pada salam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berkah. Berkah bermakna adalah ziyadatul khair, bertambah-tambahnya nilai kebaikan. Yang makna berkah. Ya, mana? Di mana berkah? Mereka Allah berberkat. Artinya dalam apa yang kita lakukan terdapat nilai-nilai kebajikan. Ya, lagi mana? Mereka berberkat umur, mereka berberkat umur. Artinya apa? Dalam umur yang sedikit kiranya banyak di dalamnya lakukan ketaatan dan kebaikan. Bertambah-tambah kebaikan dalam umur yang sedikit. Itu dinamakan umur yang berberkah, berbarokah. Jadi makna berkah, kebaikan yang banyak. Barakna haulahu, tempat Nabi Jak benar yang pertama Masjid Al-Aqsa. Kepu kenal yujak karena pada tempatnya barakna haulahu, telah kami beri berkah. Haula, haulanya sekeliling, sekitar. Haula, hiwala. Jadi biasa orang Arabnya menyoga pegang haba. Jadi negak kamsa apa padung kah? Jadi hana getupu pupoh. Jadi sekitar. Sangnya sekitar pupoh dua karena yang pakai kata hawali, sekitar maknanya. Hiwal, hawali. Haulahu, sekelilingnya, sekitarnya. Bak tempat Nabi Jak, sekeliling tempat Nabi Jak, sekeliling Masjid Al-Aqsa, kami berkahi. Kamu kalau hitam kamu beri berkat. Bak sekeliling negara Nabi Jak, Palestin dan sekelilingnya.
putar berkat Allah yang gejauhnya, yaitu angkatnya Nabi Rasul yang begitu banyak dari golongan orang Palestina. Kok jai Nabi Rasul sehingga menyuruhnya orang nejak ziarah kubur, nejak udara Masjid Al-Aqsa, nejak tahu Masjid Palestina, Baitul Muqaddas. 3 nejak tu main tahu Nabi jai dah kan. Punya Madinah nejak ziarah Nabi, main tahu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ziarah kubur, nejak ba Masjid Nabawi berempat kali Rasulullah dan para sahabat-sahabatnya yang dah bila inana untuk Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tapi menjauh Palestin nejak Masjid Al-Aqsa, Nabi Dawud inang kubur, Nabi Musa inan, Sulaiman inan, Yusha inan, Yesaya inan. Macam Nabi-Nabi Bani Israel juga jai. Sifat saja ramai ziarah kubur Nabi ratusan. Karena memang Palestina itu negeri Nabi-Nabi. Kenal juga Rasulullah sallallahu alaihi wasallam untuk mengisyaratkan bahawa Nabi Muhammad penghulu Nabi Rasul bagi semua Rasul, baik dari golongan Bani Israel atau bagi Nabi-Nabi dari golongan manapun. Nabi Muhammad Sayyidul Anbiya wal Mursalin, dialah penghulunya. Yang juga sehingga nanti ketika truk teka Nabi Muhammad di tengah-tengah kehidupan Bani Israel, lalu mereka menolak kehadiran Nabi Muhammad karena anggapan bukan dari suku bangsa Haji kan Bani Israel, maka dicap awaknya dengan kafir. Gepa kabeh tu. Putra kesalahan awaknya. Salah tipu sagai. Tidak menerima Muhammad sebagai rasulnya. Wahai Nabi Musa Nabi Rasul, akui. Nabi Musa Nabi Rasul, akui. Kitab Taurat, akui. Allah Taala Tuhan, akui. Ya hana dia tipu sagai. Muhammad iluang ke betih rasul, kafir tu. Karena Allah berfirman, "Wa rafa'na laka dzikrak." Kami angkat namamu setinggi-tingginya ya Rasulullah. Ukuran diangkat, tidak ku terima iman mereka kepadaku kenalah jika dia tidak beriman kepada kerasulanmu. Yang baraya pangkat Nabi Muhammad. Dapat Allah Tuhan, dapat. Geterima iman tanya ke Allah. Geterima tapi nak syaratku beriman kepada Muhammad. Nya rasul ni ron, elok yang ke rasul ke ron Tuhannya. Ha kutung imankah kelong? Nya nak beriman Muhammad utusan lu. Wa rafa'na laka dzikra. Kami angkat namamu setinggi-tingginya. Ukuran hanya iman kepada Allah tanpa beriman kepada Rasul. Jadi banyak sekali keberkahan yang Allah berikan kepada sekeliling negara-negara tersebut. Keangkat Nabi Rasul. Orang yang pun tak terima kitab dari langit tetap Bani Israel. Orang yang pun terima kitab dari langit Bani Israel, kitab Taurat. Orang yang pun Nabi Rasul yang dia pergahaban Allah Nabi Musa, makalam Allah Musa tak terima. Tetap. Makanya Allah Ta'ala sampai kepingat kepada Bani Israel, anak cucu daripada Yakub. Israel itu maknanya Yakub. Israel, Yakub alias Israel. Nabi Yakubnya nak alias, ada nama lain. Nama lain beliau adalah Israel. Pada kekelah Al-Quran, ya Bani Israel, uzkuru ni'mati allati an'amtu alaikum. Ingat li kata nikmat-nikmat yang lebih kurang kata. Ya Bani Israel, hai anak-anak Nabi Yakub maknanya. Wahai anak-anak keturunan Nabi Yakub, karena Israel adalah nama lain daripada Nabi Yakub. Uzkuru ni'mati allati an'amtu alaikum. Ingatlah oleh kalian semua nikmat yang telah aku anugerahkan kepada kalian. Putra nikmat lu angkat Nabi Rasul dari urang gada. Orang yang pertama terima firman, orang yang pun baca kitab dari langit samawiyah. Urang gada. Nabi Rasul yang sangat banyak jumlahnya. Maka Nabi Rasul yang berilah tetap Bani Israel. Orang nak mana dia? Bani Israel lah yang paling banyak. Yang juga hayulah Bani Israel pun. Ya Nabi, anak-anak Nabi. Nabi Yakub, doa Nabi, anak aku Yusuf. Nabi lah. Ya waktunya Ibrahim, Nabi silam. Nabi Dawud, Nabi Sulaiman, anak ayah, Nabi silam. Sehingga mereka bangga. Bangga. Tanya tanya nenek, dia Nabi Yahya, dia Nabi berapa tahun? Puan. Ya, akhirnya datang ke sombong. Yang kita tanya apa ni? Tengok si orang bangga dia. Cik Nabi-Nabi kon. Tengok si keturunan Nabi-Nabi. Okey. Ya, ilmu cik nenek lu Nabi, kakek-kakek lu. Ya, lu Nabi, ya dari ya lu Nabi. Makanya Nabi Yusuf itu adalah Al-Karim bin Karim. Mulia, anak orang mulia, cucu orang mulia lah. Tapi Rasulullah tidak.
Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ayah beliau sendiri, ayah Nabi Muhammad tadi mentang yang pegang bagian masuk syurga, bagian ahli fatara. Nah, sebagian mengkafirkan lagi Wahabi, sebagian nanti wakuf. Yang jadi barakna haulah, kami berkahi sekelilingnya. Tapi itulah Allah ada nak lebih nak. Walau beliau Rasulullah bukan seorang agaknya ke Nabi Rasul, waktu kakek banyak Abdul Talib ke Nabi Rasul, waktu banyak Abdul Manaf ke Nabi Rasul, Quraisy waktunya juga ke umpa Ismail dengan Ibrahim baru sangat jauh. Tapi ketika nak beri kemuliaan oleh Allah, mandum Nabi Rasul lain harus tunduk kepada Rasulullah. Dialah penghulunya. Walaupun kan ke Nabi Rasul, walaupun kan kakek Nabi Rasul, kakek waktu dah boleh baik. Tapi ketika nak Allah berikan kemuliaan, itu boleh-boleh saja bagi Allah. Nak pengaruh tapu ke nasab je kemuliaan, akan keturunan mulia. Wallahi Rasulullah cik apa tukang pelindung, cik udah mati kafir budak ni. Apa roh kebelah cik musuh tukang lek gitu. Tapi itulah ketika Allah Subhanahu wa taala berikan kemuliaan. Yuja Nabi sallallahu alaihi wasallam menanggrokan untuk menjadi satu isyarat bahawa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Allah merupakan penghulu bagi Rasul. Barak nahul. Perjalanan Rasulullah dari Masjidil Haram menuju Al-Aqsa menuju langit li nuriyahu min ayatina. Untuk kami perlihatkan kepada Muhammad min ayatina, sebagian kecil, min tab'id, sebagian kecil mana? Ayatina, sekian banyaknya kebesaran-kebesaran kami. Kau lepu ke pelimah li Allah abang Nabi Muhammad melanya engkau. Terus panikah ke bawah langit ke kalam dan Allah. Walaupun dinan, tapi karunia Allah tidak terbatas itu. Dinan le ke pelimah, nyan hanya sedikit bagi Allah, karena Allah Maha Kuasa. Karena kekuasaan Allah, kesempurnaan Allah tidak pernah terbatas dan terhingga. Maka ada pelimah abang Nabi sallallahu alaihi wasallam. Baik yang ketumai waktu gejaknya dan ketumai itu waktu teruk. Setelah tu Nabi sallallahu alaihi wasallam bunuh, karena Nabi gejak bunuh dengan burak, hana gepo, waktu katruk Masjid Al-Aqsa nya bunuh, tempat yang berkahi, getun daripada buraknya bunuh, diikat bak pelataran. Karena Nabi Rasul lain, kita mau masjidnya, Nabi Rasul lain selain Muhammad nak gejak Masjid Al-Aqsa. Waktu gejak orang dengan kereta naik dengan onta, maka nasabah tempat parkir, tempat ikat kuda, tempat ikat onta, bak pelataran Masjid Al-Aqsa. Nabi Muhammad pergi hilang kejap kat ikat. Nyornya menuh ikat kuda, punya urungnya ikat onta, Nabi Muhammad burak kat ikat kan. Karena dengan burak kejap pun, maka kejap kat ikat burak ini. Menjadi satu isyarat bahawa padahal burak yang menukar binatang dunia, binatang surga. Malah terkedi ke Nabi menuh burak. Ikah kadang kena baik kajar tahu. Haji ja apa kelemu haji. Buraknya kelemu. Buraknya kan kuda terkedi hana tak ikat itu orang. Teko yang minta ampun kerot nyan kenderan dalam surga yang urung pun di Rasulullah yang haite menyokar Rasulullah pun katuk buat junjungan dia. Tapi pakai Nabi kecok burak agikat lagi gok si gok ikat kuda banyak burak agikat padahal ke burak untuk kena isyarat buat katanya umat. Kuda isyarat inilah tawakal yang sebenarnya. Menurut tawakal jalani sebab hasil akhirnya kembalikan kepada Allah. Baik duit ni aku ya ni Iron maha kaya. Upat Iron maha kaya, lebih ilmu kaya. Ilmu kacin ko. Mudah meratik tunggal muka syuk ya gani mudah pre. Dari pengang tepuk tak prehinan dengan ya gani wahai Allah maha kaya. Irnina lebih ilmu kaya. Apakah ini yang dinamakan tawakal? Tidak, tak menjadi sebab. Bodoh ni datik kereta di luar, tahanan takut kunci tak perlu luar. Yang hak ada, yang sandro Allah. Jadi tak pegang Tuhan tukang bakir ni. Tu jaga kereta kita nyo. Itu bukan tawakal. Ini tawakal yang salah. Yang bukan tawakal cok kereta. Jalan ini sebab. Biasanya sebab manga becu iban. Memang dah rumah. Biasa sebab becu iban. Pasang boranti. Kali udah pasang sejarah sebab haiting ada. Ka, icu uci. Yang betul takdir Allah Subhanahu wa taala. Yang mana? Alah menyuhak mati ada bagaris putih tadang ni nak apa ke? Menyuhana nak mati itu. Ini konsep tawakal yang salah. Kebenaran maksud tawakal. Tawakal jalani sebab dan serahkan hasil akhirnya kepada Allah Subhanahu wa taala. Ini ke tawakal. Sangkira Nabi ke menuhai burak, nyolong nak tamang dalam masjid. Ikah kadang kena biar kajak tahu. Nyan siapa ngurus do siap bidang di buraknya menyudapi ibu. Karena ikan lemu dan kan unta kan binatang dunia tapi dakwah melata dalam surga. Tetapi Nabi SAW tidak memperlihatkan seperti itu kepada dunia umat. Nabi hana agak pelemahnya bang neo. Nabi kecok burak diikat lagi biasa untuk menunjukkan kepada geranyo jalani sebab akibat. Udep dan dunia jalani sebab akibat.
Jadi baik pegah ilmu menyuka ketulis oleh Allah sebagai asal syurga. Ada dok maktid kan tetap syurga asyik. Sebaliknya menyolong kaki catat oleh Allah sebagai usul asal neraka. Ada lu semayang ke neraka asyik. Nyo hakikat. Kita tidak boleh berhukum dengan hakikat. Saja tunggu kaki bang Jumaat, anak tunggu jak Jumaat. Nejak jeron tunggu. Pakar. Kadang ilmu nan ketulis lang neraka, ada nejak Jumaat ke neraka. Nya kat kumang hakikat. Pada teruk bagian penjobu tentang syariat. Detuk bagian penjobu bagian penjobu tunggu kadang penjobu gedi hana agak putra oleh Tuhan. Punya ada penjobu ke hantrok ke hanapu. Nyo balun jalan ni sebab. Nyala nade kitanya. Pada penjobu jalan ni sebab. Pada teruk hakikat bangsa ibadat kaji nyo mak hakikat tu. Jadi Tuhan objektif dia manusia. Pada sakit je ubat. Pada ibadat umat hakikat yang mabuk dia. Nabi sallallahu alaihi wasallam ajarkan kita tentang bagaimana menjalani tawakal yang baik. Jalani sebab akibat. Menyempurna selamat temayang. Menyempurna selamat jauhkan diri daripada kemaksiatan. Jalani sebab akibat seperti biasa. Karena kebaikan dan ketaatan itu biasanya menjadi sebab untuk datang mendapatkan keridhaan Allah Subhanahu wa taala. Barakna haulahu linuriyahu min ayatina. Perkara pertama Nabi sallallahu alaihi wasallam dalam masjid. Di semayang Nabi sallallahu alaihi wasallam 2 rakaat. Padahal perjalanannya orang cok semayang, ku pasai bumo kana semayang. Itu padahal orang dia cok semayang, ku pasai kalau dia semayang kana. Timbul pertanyaan. Semayang yang disemayang Nabi malamnya adalah semayang yang disyariatkan untuk dilakukan pada waktu malam segolongna semayang 5 waktu. Karena menyoti yang legok pak katanya tergedi Nabi sallallahu alaihi wasallam tegolong cok semayang mi'raj ide hilangnya. Tegolongnya ke semayang dia yang legok. Pu semayang dia yang legok. Semayang di waktu malam. Sebagaimana dalilnya firman Allah Subhanahu wa taala surat Al-Muzammil, ya ayyuhal muzammil qumil lail. Bangunlah di kala malam untuk beribadah kepada Allah. Yang wahyu yang kedua yang diturunkan oleh Allah semenjak oleh diangkat Muhammad jadi Nabi Rasul, wahyu kedua betul langsung yaitu ya ayyuhal muzammil, hai orang yang berselimut dengan mantel dengan jelimbut, qumil lail, bedahlah tengah malam untuk beribadah. Ya benar. Ketika ante kana semayang 5 waktu dalam surat Al-Isra sebulan 3 ayat yang benar artinya tentang masalah kedudukan solat yang dulunya dikerjakan di waktu malam diubah posisi hukum dari guna wajib kubut karena gantung 4 wajib lebih hala daripada semayangnya diubah hukum mata yang wajib juga sunat kun Allah Taala dalam surah Al-Isra wa minal lail fatahajjat bi nafilatan laka asa ayya wa azaka rabbuka maqaman mahmuda. Sebagian daripada malam bangunlah beribadah di kala malam, tahajudlah, nafilatan laka telah menjadi nilai tambah untukmu. Kaji sunat ke kata Muhammad dan umat kata asa ayya wa azaka rabbuka maqaman mahmuda. Tengok urut Tuhan akan ditempatkan kata bak sebuah tempat yang bernama maqaman mahmuda, sebuah bilik dalam syurga yang paling istimewa, maqaman mahmuda nanji. Dan akan diperuntukkan juga ke orang-orang yang sering semayang malam. Maqam mahmudah, semayang tahajud, semayang malam, apapun. Perbezaan semayang tahajud dengan semayang malam pak beda. Tahajudnya gesyarat benar dengar. Tahajudnya gesyarat benar dengar karena tahajud arti tahajud terkejut dari tengah malam. Terbedah dari tengah malam. Dan tahajud gesyarat yang kesah benar dengar. Yang kedua berkali kita semayang isya. Walau isya atas semayangnya isya jamak takdim jut semayang tahajud jika sip syarat dengar kerana isya kali walau kon bawa waktu isya bawa waktu maghrib kerana jut tarik isya bawa maghrib bagi musafir iaitu dengan jalan ke jamak takdim sehingga terjadi tanya mereka pakai tengku dan semayang tahajud pos tinggal 8 malam je atau semayang tahajud pos 7 lewat 10 je le maghrib jut dia jauh jut pasal kita tengok cara aja tu baga. Banyak hana kita tengok cara haji mana nak ke. Kiban kita tengok cara haji mana. Tanya dia orang musafir berdahulu dari Aliyah Putih. Kena jak Bandar Aceh. Berangkat berarti poh 6 tepuk. Gampung ro. Terus lum kena utupin punti gedung piuh karena kamu grip. Karena lum lelah. Sangat melelahkan. Pada menan kai bah maghrib karena orangnya menak sembahyang jamaah, ilung kena jamaah sembahyang, kena jamaah takdim. Kakak lu piung siat dandang ulunnya sembahyang, lu berbah roh lah betul 5 minit. Maghrib kah? Lu berbah roh ah. Maka dengan lu berbah roh tengok dalam kondisi maghrib kah? Maghrib tengok yang dukun tengok definisi tengok ziwal syu'ur. Telah hilang sadar yang dukun tengok.
Hana beceh baru ke kun tengut beuna lumpur baru ibabah. Kata-kata hande. Pun tengut ke pegah ibabah hana itu bi. Nya ro ibabah itu bi kan tengut. Bezalah-zalah hande roh hana pun tengut. Mata dia belut abah yang ikut tengut hilang syuur, silang sadar. Drone dengar khutbah. Tengku guna kok agak dia dengar aku yang kepegah dia tepu. Neduk tau. Tiba-tiba dia dengar na tu na tapi hana tu pulih putra kepegah kamu lolo. Mata kamu no. Hanan du pulih tu mata jamang. Yan ka dengar je dah. Punya watai neduk nya berarti hana letak bawah punggung, watai kamat tu baik lejak ada sahab tu sembahyang leh. Karena termasuk sebahagian dari pembatal wudu iaitu tidur yang tidak tetap. Tidur hana macam berbaharu. Yang mana? Kecuali itu tidur yang tetap bawah punggung biasanya ke urung-urung tumbun. Di urung tumbunnya kena kajian alabat bawah punggung dua buah hari-hari, watai geduk mengintal. Moyo gede pijut, pun masalah tema mengintal, tak liang ana pengaruh tepu bi. Maka ziwal syuur, gada sadar tengah tak berbaharu dia. Kagada tu walau 2 minit karena syarat. Pun syarat karena tengut. Tiba-tiba ada ke semayang urunnya pada poh 7 lewat 5 angka. Bedah tu semayang jamak, saja ada semayang maghrib 2 rakaat jamak takdim. Leh dah semayang maghrib 2 rakaat dah salim langsung dah semayang isya apa kan? Leh dah semayang isya apa? Dah semayang tahajud je kaji kan. Abad tengut kali na wa nafiat isya kali dengan jalan ke jamak. Poh 7 lewat 10 kali dah tahajud. Tiang dia urang. Kali semayang, pum, kali semayang. Hai, katok bola lapang kata piyo puno, icap betai lungku, piyo. Kuya ada main isya ilung kali dekat. Kali main isya kah pajak? Ide puno kalau jamak, pum isya dah tahajud kali. Takut. Tiang, apa saya tahajud kali. Nya ulah ti lime, nyurung nak lime ana pengaruh tapu. Kem berau. Ana pengaruh. Kena buat monyo anda lime je pubut. Mak kaji monyo anda lime hanya pubut. Jadi buat yang soyoknya tak pubut nai lime, je pubut monyo anda lime pubut. Maka gedamang Nabi sallallahu alaihi wasallam no sembahyang 2 rakaat gedang imum. Gedang imum. Dan yang je makmum ubena ruh nabi-nabi rasul yang lain. Menunjukkan bahawa ubena nabi rasul-rasul lain selain Nabi Isa dan nabi-nabi yang masih diperselisihkan apakah hidup atau tidak. Nabi Isa yang disepakati masih hidup. Nabi Isa matang udip kon dipoh kon disalib yang sepakat ulama. Sepakat ulama bahawa Nabi Isa matang udip sepakat. Konsensus ijma' para ulama. Karena ada ayat Al-Quran wa ma qataluhum wa ma salabuhum walakin man syubbiha bih. Mereka sekali-kali tidak membunuh Nabi Isa dan tidak pula menyalibnya, tetapi orang lain yang diserupakan oleh Allah dengan wajah Nabi Isa yaitu Yudas Iskariot. Nah, maka Nabi Isa mataudik dalam konteks nabi lain selain Nabi Isa. Semua nabi yang kan nabi rasul yang kan Nabi Isa yang semuanya telah wafat, yakinilah maksud Nabi Muhammad menjadi yakinilah bahawa mereka hidup di alam kubur mereka. Mereka hidup di alam kubur mereka. Makna Nabi Rasul udip di alam kubur bukan mejak-mejak dengan main bola, kata-kata hairon itu. Tetapi apapun yang dilakukan oleh umatnya diketahuinya dan kapan-kapan umatnya memberikan salam kepadanya, didengarnya, dibalasnya dan diketahuinya. Tengok Nabi lah namanya Assalamualaikum ayuhan nabiyyu. Ini Nabi nak dengar yang tak dengar, dengar maka meninggal macam mana dengar. Yang ke di alam barzah dengar. Teman dengarkan udip dia dengar. Yang makna udip di alam barzah dengar. Le udip pun dengar mata ge bala. Karena yang namanya Nabi Salim tak ge bala. Nyong ke dengan hayatan barzakhiyah udip di alam barzah. Kalau Nabi Muhammad benar. Ada nabi-nabi yang lain pedagi nyanyi. Maka ketika benar kehendak Allah Ta'ala, maka diserta oleh Nabi-Nabi Rasul lain kesemayang ikut Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mengisyarahkan bahawa Nabi Muhammad adalah pemimpin bagi segala Nabi-Nabi Rasul yang lain. Setelah Nabi sallallahu alaihi wasallam kesemayang, bertubid kaji preh 5 malaikat termasuk Mikail, dan telah disediakan beberapa buah bejana, hinan di dalam bejana yang telah dipersiapkan air putih, susu dan macam sebagainya. Maka Nabi Rasul benar kesemayang kaji tubid waju alam malakut, waju alam arwah. Maka tinggal Nabi Muhammad SAW dengan para malaikat, terjadilah proses pembelahan dada. Syaqqus sudur dalam bahasa kita. Syaqqus sudur, geplah dada. Pelah dada kan makna metafora
kan bermakna kiasan padahal hana belah, tetapi syaqqu sudur belah dada bermakna yang sebenarnya memang betul-betul na belah dada. Kan pegah tegai belah dada tapi hana cuma sekadar bahasa majaz metafora mantap, tapi memang betul-betul na belah dada. Itu yang dah urang buat Nabi Muhammadnya berdungga na belah dada. Tahu urang baik semuanya macam cara aja. Disebutkan dalam kitab Fathul Bari Ibnu Hajar Asqalani terjadi perbezaan pandangan para ulama tentang padungga nah terjadi belah dada Nabi. Ada yang mengatakan 4 kali, ada yang mengatakan 2 kali, ada yang mengatakan sekali, dan pendapat yang kuat adalah 2 kali. 3 geplah waktu Nabi mata ubud pada dengar gerabi kameng di kampung Bani Sa'di, pada dengar disusukan oleh Halimatus Sa'diyah. Dan yang kedua adalah ketika kena Mi'raj. Isyarat ketika kena berjumpa dengan Allah Ta'ala dilakukan proses pembelahan dada. Ini semua merupakan satu isyarat bagi kita bahawa ketika kita ya bahadrat Allah Subhanahu Wa Ta'ala, seyogyanya hati dia menanggalkan apapun yang dapat menyibukkan hati dia mengingat sesuatu yang lain. Karena seyogyanya ketika hati dia untuk dipakai beribadah kepada Allah harus terfokuskan hanya untuk Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Sehingga ada kepelih, ketika ada kepelih gecok pun waktu ketika gecok gemat pajero malaikat Jibril gekeun hada hadu syayatin nyo hino ba tempat duknyo menyuhana lumcok akan dimusom syaitan. Ibnu Athaillah Al-Iskandari rahimahullah menjelaskan dalam kitab Hikam al-qulub, hati-hati yang sunyi dari zikrullah, hati yang semu dari mengingat Allah, hati yang hantam je ingat Allah, kosong hati, tabiarkan laksana rumah kosong yang tidak ditempati adalah akan je ke tempat burung. Ya rumah teteh hana dadu ya dujainan. Seperti itu pula hati sunyi, jiwa katanya gersang daripada mengingat Allah. La matinya hana zikrullah akan dipegang sebagai tempat duduk syaitan. Maka jangan pernah sunyikan kalbu dari mengingat Allah. Baca Al-Quran, berzikir, beriktikaf, dan tentu solat dan macam sebagainya. Maka pada gebelah dada menuju tempat duduk syaitan. Maka andai kata